Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa 19 nyi shiˉ nyi suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ to ehˉ 1 leh 4. 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ to ehˉ 1 leh 4. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ la leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ, nawˬ ve yehˬ paˇ lo te taˍ ve a pehˉ meuˇ te hk'a shuˍ awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, shaˍlonˍ cehˬ hk'a shuˍ nawˬ ve hpui lawˇ hk'a caw zuhˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve bon g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ ti lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve chi ve htaꞈ family, family k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Family k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ chi ve htaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, F chi awˬ father le, A chi awˬ and leh M chi awˬ mother le, ILY chi awˬ I love you. Yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ ti ehˉ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw hpeuꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ to ehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e awˬ bon te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw g'a ha lehˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, k'a muiˬ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a tawˆ la chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve, caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, luˬ ve shonˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ, nawˬ ve yehˬ paˇ lo te taˍ ve a pehˉ meuˇ te hk'a shuˍ awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ shaˍlonˍ cehˬ hk'a shuˍ, nawˬ ve hpui lawˇ lo hk'a caw zuhˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ piˇ g'a ve, maˍ sha ve, na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo g'a cawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ, daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ ve, ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ shawˉ htaˇ, paw sha htaˇ, haˍ g'awˇ htaˇ, chehˇ sha htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, daꞈ htaˇ, haiˬ htaˇ k'oˆ ve, paw sha htaˇ, daꞈ htaˇ, chehˇ sha htaˇ ceh tiˉ yehˬ k'a hpehꞈ leh, haˍ g'awˇ htaˇ, naˬ htaˇ, haiˬ htaˇ k'o yehˬ k'a hpaˆ-e ve k'o, chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ law k'o, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Ruˇhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˇmiꞈ leh Ruˇhtaˆ awˬ kaˍ lo cawˬ daꞈ ve awˬ pi leh awˬ hkuiˉ ma caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aˬ ma yeˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Nawˇmiꞈ g'a hpuˇ ve awˬ hpawˇ suh-e ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ suh-e ve, hk'a maˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ tuˬ ve le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ kaꞈ mawˇ la ve, yawˇ Behˍlehˍhehnˍ lo k'awꞈ k'oꞈ-e yuˬ te htaˇ, yawˇ chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ ga paˍ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ a shu shiˍ le, Ruˇhtaˆ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pi ma htaꞈ yawˇ haꞈ ve, yawˇ awˬ hpawˇ cawˬ htaˇ hk'a shehˍ awˬ pi ma htaꞈ haꞈ leh na g'a piˇ pa taw, awˬ pi ma geh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, yawˇ Bawˇzaˆ htaꞈ yehˬ k'a g'a leh, Nawˇmiꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ cawˬ piˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yehˬ k'a k'oˆ ve chi, sha htaˇ kaꞈ teˇ geh g'a hkanˍ yuˬ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Haˍ laˇ kaꞈ teˇ geh g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Sha htaˇ k'o teˇ geh, ha lehˬ ha k'a pyawˬ caˇ leh haˍ laˇ k'o teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ nyi daꞈ leh baˬ daꞈ ve, chiˇ baˬ daꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ g'a te. G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve yehˬ k'a chi hk'e maˇ heˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve a loˍ htaꞈ g'a g'aꞈ te piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ maˇ g'a te. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve daꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ g'a g'aꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ma, ka naˉ 10 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve yoˬ. Saˍraˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma tehꞈ k'oˆ piˇ k'o, tiˇ pehˍ la ve a k'oˆ leh awˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ piˇ ve htaꞈ Saˍraˆ g'a hkanˍ htawˇ, Aˍbraˍhanˍ, nawˬ ngaˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˬ k'oˆ ve, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ heˍ leh, Saˍraˆ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ ve pa taw, maˇ heuˆ hpehꞈ a taˇ. Chi hk'e te chiˇ keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ Saˍraˆ chi hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ hpawˇ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 1 te g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, Saˍraˆ nyi ma luˬ la-oˬ. Yawˇ yaˇ paw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ, yaˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. Chi pa taw yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha chi ngaˬ yaˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve hkawˇ, ngaˬ ve awˬ ceˬ ma htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ yaˇ piˇ laˇ gaˇ ve hehˉ hehꞈ nawˬ Haˍgaˍraˆ geh chehˇ leh ngaˬ awˬ pon yaˇ teˇ g'aˇ paw laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi sehˉ dawˇ nyi k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ miˇ ma chi hk'e teˇ g'aˇ g'a ve pa taw ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ. Yaˇ maˇ cawˬ puiˉ kaꞈ maˇ heuˆ, chi ve te tiˉ yawˇ heuˆ leh hk'a lehˬ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma yaˇ cawˬ gaˇ jaˇ ve leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ la gaˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, maˇ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ a kaꞈ, awˬ miˇ ma ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te piˇ leh, Aˍbraˍhanˍ lehˬ Saˍraˆ htaꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve htaꞈ paw la piˇ taˍ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ Saˍraˆ chi maˇ dawˇ cawˇ leh yehˬ hk'aw taˇ chehˇ k'oˆ leh k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ htaˇ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ awˬ miˇ ma hkawˇ htaꞈ hk'a leh na leh, awˬ miˇ ma te tcuh piˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chi maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Awˬ hpawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ miˇ ma chi hkanˍ yuˬ leh te piˇ ve hk'e, awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpawˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a yaˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ ve dawˇ haˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ leh dawˇ haˍ chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇlaˍkaˍnaˆ geh lo Haˍnaˆ meh ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ leh Peˍniˇnaˆ meh ve awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍniˇnaˆ awˬ yaˇ cawˬ ve, Haˍnaˆ awˬ yaˇ maˇ cawˬ. Peˍniˇnaˆ yaˇ cawˬ ve pa taw, Haˍnaˆ htaꞈ teˇ nyi le le maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve. Haˍnaˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hawˍ lo ve, maˇ ha lehˬ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇlaˍkaˍnaˆ chi Haˍnaˆ htaꞈ haꞈ jaˇ. Chi pa taw, Haˍnaˆ nyi ma sha tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi, Nawˬ geh yaˇ paˍ 10 g'aˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ geh ngaˬ cawˬ ve nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'o, k'oˆ gaˇ ve, Haˍnaˆ chaw yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, yaˇ cawˬ htaˇ awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ ve, awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ nyi laˇ tuˬ ve tehꞈ yawˇ dawˇ htawˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Eˇlaˍkaˍnaˆ chi, nawˬ yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ yaˇ 10 g'aˇ cawˬ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ sheˍ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ miˇ ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh na g'a piˇ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, teˇ g'aˇ ve nyi ma maˇ sha ve, teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a piˇ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ haꞈ pehˬ haꞈ ve maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 hk'aw nyi htaˇ, Iˉcaˆ leh Reˍbeˍkaˍ ve yehˬ k'a lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ ceh haꞈ daꞈ heuˆ daꞈ leh suh law hk'a te yeˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yuˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ htaꞈ haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ pa Iˉcaˆ awˬ hk'aw leh Iˉsawˇ htaꞈ haꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yaˇ paˍ uiˍ k'oˆ ve chi awˬ pa ve laꞈ sha hpawˇ ve awˬ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Awˬ pa ve awˬ shiˉ kaꞈ nyiˇ pun g'a tuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ Yaˍkoˆ haꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ pon yoˬ. Awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ lehˬ, awˬ e Reˍbeˍkaˍ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu taˍ ve k'oˆ lo, Iˉsawˇ lehˬ yaˇ uiˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ maˇ keunˍ ve pa taw, Yaˍkoˆ g'a leh Yaˍkoˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la taˍ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, chi awˬ nawˬ yaˇ, chi awˬ ngaˬ yaˇ k'oˆ leh fuiˍ haꞈ pehˬ haꞈ ve taˇ te. yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve maˇ k'oˆ, maˍ haꞈ ve maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'a shuˍ ehˍ haꞈ leh, hk'a shuˍ ehˍ daꞈ leh hk'a shuˍ ehˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, chi ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a yaˇ k'oˆ ve chi a shu yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te puiˉ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw, awˬ pa teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw yehˬ k'a g'a dawˇ haˍ ve, awˬ e teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw yehˬ k'a g'a dawˇ haˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw yehˬ k'a g'a dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw awˬ nu ve yehˬ k'a teˇ maˬ luˬ e ve, chi hk'e le ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a maˇ luˬ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ pa taw Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a maˇ g'a luˬ tuˬ, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma beˬ kaꞈ, yawˇ awˬ to htawnˍ hk'aw lo loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ daꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a yeˬ k'ai tuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu ve yehˬ k'a luˬ k'ai tuˬ te ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, shu ve yehˬ k'a yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yawˇshuˆ yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ tanˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ geh g'a cawˬ piˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw tiˉ aˬ puˍ a pi kaꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ kaꞈ cawˬ ve, awˬ haiˬ teˇ maˇ heˆ awˬ haˆ teˇ maˇ heˆ awˬ poˬ hk'a gaˬ g'a cawˬ taˍ ve, yehˬ k'a lonˉ laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve yehˬ k'a lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Na g'a piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ la k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'ehˉ, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu daꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve, haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ a cawˬ shaˍ leh, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ zuhꞈ nawˇ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ, ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, chaw mawˬ lonˉ maˇ k'oˆ, pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ bon lawˬ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ le teˇ yanˇ le G'uiˬsha geh lo jiˇ la htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ka tcuhˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Bon yehˬ maˇ cawˬ ve pa taw shu geh lo k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yehˬ hk'aw hk'a leh ce chehˇ ka chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha gu na laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˇ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ pon hk'a gaˬ chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te puiˉ tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve g'awˇ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ mawˬ daꞈ peuˬ. Tuꞈ hkaˇ ha lawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ taˇ g'a peuˬ. Kawꞈ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hpawˇ daꞈ jaˇ ve shehˍ k'ai paˍ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ gaˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh te to chehˇ. Nyi ma luˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hpu taˍ peuˬ. Luˬ ve sho ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˇ g'a taˍ peuˬ. Ngaˬ po shiˍ uˉ tcuhˉ yawˇ gu taˍ leh lawˬ chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ hpawˇ daꞈ jaˇ ve shehˍ k'ai paˍ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ gaˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh te to chehˇ. Nyi ma luˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hpu taˍ peuˬ. Luˬ ve sho ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˇ g'a taˍ peuˬ. Ngaˬ po shiˍ